thought pachini dengan lalo Karbi Anglong Women Justice Forum lapen Serdihun Serbindeng Tuthak Asong Anparta KSA Asong tu channel men any Karbi Life laso CEO Chongrosing Rong P Afan alam tum tok jirpen district press club afan hido mate alunang pale loje labang so abang fu afan Karbi Anglong pe namasi boycott nang di busi alam itum kladak tok jirpen district press club nang pale lo laso teng pen nilitum ta lapumat deng ham mata tepin cinga dipin pen pandak ke chok che busi kedamtang patumi citi ni phai ngora clear ni district press club of Karbi Anglong klembang amai executive meeting tong sekopen phasi hal bang so mai long gacetongan kidosat nili ben chenglok finance secretary do AGS tundo VP tundo kado gole members tundo anstame cetong ben chingwai anutin alam the NC alam the pen kado ko beta lapuson kursene mabangku lapuson red made Karbi lamai kacun net polo methang jirpian kacun net cek abangku bangke cak nang nilo busi kadog weta ninje la behala so komplain tarate si kadog weta cheprojun si patumi amai long cheparai pongnoje la bangso bangku bangke patumi benamasi bapini benamasi Karbi Anglong longke cak chelo la ben la bangso bangku chondosing ro pie bangke madu asong kese per chenglok ilitum parent body do Karbi lameramai Karbi Cultural Society Rasong Taksi Racharesong BJP ASCC Congress APSLC atumhan atum per chenglok DC SP lapen DIPRO atumhan stamen itum alang lipang ladakpen boycott elo kualo nilitum laso ceklo pini ge gora polo labang so ceklo ngong nilitum asong long bara ceria asong stame damsi alo pale dami lalo ithe bangke chondosing rong pie phan bangke kedamtang nikan kon penone sitame wabeli ke dan kapel kasong kese per jenglo Karbi Women Justice Forum to latum stame wabeli ke nang pu dolo je alam li bhandak padolong nang ne lapen boycott nang pu dolo pranta office stame dilitum district press club hoben mangke labuson wabeli per nang pu lo bangke dilitum mangke ajar step ta demoda apotsi nono bangke ahobahat alam litum panong lor pen district press club of Karbi Anglong panong lor pen alang litum complaint letter nang palelo song thom atum kese pen Karbi Anglong Women Justice Forum lapen hala Serdun Serbindeng Tuthak Asong alang litum pan complaint letter alu nang apele litum man pen PC denglo lapen alang litum kemasata ahok lo lapuson methang akur anji refan kacolang rem bong idet abang fu bangke dak penge din kong cak kelo kusi ceparai khudlo neli tumta ate alam ni bangke ili tum ladak si din kong dime pu pek cholo alang li bangke khala so ghotona anjir pian tunet jet walam ki ge klahu pensi bisona district ke bangke ladang so muni chondosing ro bike awda dur meme kusi khala dak bangke nang to julo pa nang bokodat khangyan walam bangke Setame alang leha dakkan angka dusi dak nang cepat congsi lapusi dobong lo amena bang ala so bismak Karbi Life ko lo pen non mangke edi Karbi Life ko menang celaka acoy bang celaka kelo lasi keduan media klaim rapet house lo ba media asong ta do ilitum kran ke song ta non ke Karbi Anglong digital news forum ta do laben ala sibage Ibu press club kan cenglo aku ala digital forum pada dogo. Karbi Anglong digital forum ogali digital union. Latung tado lasi alang itu mada curi riji bang lalo.
alang ni tu mana local lagi है वो भी समय ngongla through media हो kan dili kacuri ri bang kalalo alang ni tum stame labusong na bang tu bangge in future ni tum kar benglong man kimesian ni bang laben owe kimi tum kur हजार के kur senem ke chok ke long le fu ka pachili dagi ba ka pachali dum de dagi bang alang tum kama thara hala kapre ka song tum stame alang ni bang bimplong ke chak che dagi basi dil tum chuni lo lapenan pas stame non cholosi rong pi di fulong si alang hembara dobom pulasi kumama hembara ke chak abang fu tumas stame kachuni ri ga malalo nali tum madule hembara chak stame alang li farge ke chak che dagi basi chuni ri lo ate labang so mudong hida labang chocolate be dagi pu agranti piuni laso bosi hala hembara ke chak tu mana chuni ri padik kring lo je alang li farge ke chak che dagi basi chuni ri polo lapen bisunat kar bilai pudin lo eni kar bilai puolong ke claim dun ayu ji ratum bang phone do nili ke chinia teng amen ma kitne yalo office me hala tu masa me nili isi ke chuni ri da malalo nalik tu malonta pula bisunat kar bilai pu baklang ho anjir ti bang tola rende rasom monalik tu nonga lasom phofede jipu agar enti ke ave lasi nalik tumta alangli longke chiodun bugra kirangi ke mesianji kapre long claim dun rong sonde mesianji kusi alang li tumhanda nilin pen chuning di kollo asi pini afran ke amai ke phage lapon si alam theta kantong lo laben kumane kriye dolan bulute thethini ade sawu PGS pen